bhaile dhearadh, was bhur 100,000 fáilte isteach na fís an Ceardaíochta. Ceachú sé ba cúneá, seo go deas a rís do móineo. Sean tionscnamh do bhfuil am ríbineo na an ceannseo an Ochtapas. Iad seo marachta faoin mháraige, iad dain go más do mháraige, dúirtar lom go bhfuil sé choiseacham agus á láid. Cad é cheapann seo féin. Leis sem lá an ceann na dhéanann neachla. Fáin lom go finúta. Leis an Ochtapas íonga tastó stoplóid, susúr, brílóid, cárta dáte, peanlúí, marcóid agus súla bréige. Nis, tá mu sé gúsáid cártaí cad, ach ní heasú a méid sin wain. Tarnga líne trasna a lár báide an chárta, agus tá mu gan líne sin i dhear amach. Agus lena cosíonga, tarnga línte ar a tíhile mar seo. Pean luí, agus a ríist ba mu an near seo amach ní sternla. Inis, fáin susúr agus líne ada a tharmid leis rialáid, tá muid go leis seo dhearadh. Agus na línte bega tá tarngaí agaí, tá muid go le sinna dhearadh inis chumá. Nis, fáin marcóid agus tarnga curcailcha bega na gosa agus na lábha gan Ochtapas. Dúirtar lom go bhfuil sé chois ag Ochtapas agus go bhfuil á lábh aige. Lúb suas íochtar na cosa agus na lábha mar seo. Agus inis tá muid gáil an cárta an áthomláin a lúb isteach ar a chéile. Mar sin, agus maicinn sib an taobh thiar tá gon se le chéile sin. Fáin stoplóid agus gur stopla chuas an uachtar as cúneá se sin an Ochtapas le chéilechaí. Inis maicinn sib se bangach tintain. Lúb amach na cosa. Mar seo, ans go sí se mar Ochtapas ar an mórdaí. Mar sin, nis, mista bhfuil áthúil ar Ochtapas sílim go bhfuil, chuir muid áthúil inis ar an Ochtapas áthúil bhréige. Maicinn sib sin tá áthúil inis cuireann ar an Ochtapas. Agus ar bhuiile tar an mangúid gáirí a chud ar an Ochtapas mar seo. Tá sé seo sunna sásta na chuid, bhfuil tá cuma sásta. Nis seo trí cín difriúil a dhearn na muid inniu. Maicinn sib tá cuma sásta na chuid, agus féidir na difriúil a chuir más mílí. Bolig isteach ar iste máirechain agus bei tionscnamh do bhaile le duine. Slán go fóil.